Tuni a pat a hi Saikul to KMC kijot matna lei athah beh a semphat dinga toh che pan kit tan. Hilanga JCB bung khun lai tui chena ding lai hi thah khut kit ahi. Khatvei hi tui in eisuhset peh ta jongleu, athah beh in mipite hon lungthahna gel kit u hitin. Hiche ilei u semhoina ding, semphat kitna dinga hi tha le jung hen lang, sum le pai lang hen lang, iti lampang hijongle pan athei chan a ina pan kit uva, hi kijot matnau ilei u hi semphat kit diuvin mipi ho kona temna ahin kinei je. Tutua hi leisem ho, kol ho hin thah beh a phit lhah kit diu hitan. Peleu chun langa akhom jong khu nganse thei hung lou ding hitan, chong khu an lah lhah diu, athah beh a an sit kit diu ahin. Hiti hijeh chun sum le pai hi phamai hung lut kit ding ahin, tutua hi committee in jong hiche lei ana kisem doh ding kon chan a chu lakh 3 lakh 4 tabang hi batna nei ahin, hichong hi sahdoh lou lai u ahin. Hiche sahdohna dinga jong hi mipin pan nasatah a ilah kit u ngai jin na. Nasa mong mong e. Vadung tui hi hapta khat soh ahin. Hapta khat sunga hiti peh a hi eisuhset peh u ahin, hijongle lungneo pou tin. Nasatah a thah beh a pan lah diu ahi. Hilang kho ho khu le Molvom, chuteng le Haibung, J Molvom kiti ho, kiti ho lang ho hitan. Hijeh chun veuvin, veuvin ilei u hi. Hiche hi thah semdoh ahi kit theina dingin lhang mipi ho hin, Saikul lang hin, KMC, chuteng le Motbung hoilai lai hijongle kijot matnau lei hi hin gelkhoh soh kei kit utin. Avel a tui in asuhsetna theilou dinga hi nasatah a Gunlei committee hon pan ahin lah diu ahijeh in, amaho hi support nabol kit u hitin, nasatah in nakithopi kit u hite. Gimnei mong mong e. Tua hi phit lai tau hi o. Committee ho jong hi khatvei alunggel u success lou phat na hi lunglhah daina nei hih in, hijeh a chu mipi hon nasatah a itosot kit diuvin temna hin kinei je. Nasatah a panlah na thei diuva video chomcha kahin bol ahin, video kahin kapna lei hin thah sem kit na diuva, panlah na thei diuva chana chu video kahin bol ahi.